Welkom to dise Klauss von seelische Heelunk. Wie sent en de tweede Lektion opp Sied 12 en jun Buak, wan jie en jun Buak nogonen wellen. Vestonen kjennen, wäa Gott es. Een sea wichtja Poat von onse Heelunk. Wäajens krakjt no disen Gott well wie gonen met onse Weedoag, met onse Seel, waut doa en de Noot es. Un soo, wan wie disen Gott nich kjanen doonen, ooda wie ons nich maklich feelen doonen, woo woa wie dan no am gonen met dise Weedoag? Dit es eene empfintliche Tiet. Ons Hoat, daut es empfintlich un daut es en de Noot. Un soo, wie wellen ons Hoat nich bloos irjentwäm jäwen, nich soo? Wäajen daut soo empfintlich es. Wan wie fa onse kjarpaliche Weedoag Rot sieekjen doonen, dan sieekj wie no eenen Dokta, von wäm wie väle goode Dinja aul veleicht jehieet haben, ooda wäm wie vetruen doonen. Un soo fa onse Seel es daut noch väl wichtja. Soo, woa wie mol een bät en dit Thema nengonen. Woo kjanst du Gott, ooda kjanst du Gott? Wäa es Gott fa die? Es hee een leeftolja Voda, waut dicht bie die es un waut sorjen deit fa die, waut eene Leew haft fa die? Es daut, woo du am seenen deist? Ooda es hee een dolla Gott, waut sikj nich om die kjemmren deit, waut bloos aule Schwoare lat no die komen? Woo feelst du äwa am? Ooda veleicht best du eene Persoon, du feelst soo, et jeft äwahaupt kjeen Gott. Wäajen aul dee Weedoag, waut wie en dise Welt seenen, dan fangen Menschen noch mol aun to froagen, aus daut äwahaupt een Gott jäwen deit, wuarom hee daut nich wudd opphoolen, aules waut doa passieren deit. De gaunz ieeschte Menschen, waut een Poat von dien Läwen wieren, aus du jebuaren wieescht, daut wieren diene Elren. Erwossene, waut sikj om die kjemmren deeden. Wan du aus een Baby kaust du nuscht doonen. Du motst die gaunz opp dee veloten, en wäms Henj du dan jeroden best. Un dise Persoon, un de mieeschte Tiet es daut de Elren, dee sent nu veauntwuatlich fa die to strieden un die aules to jäwen, waut die fälen deit. Un manchmol sent et oba soone Elren, waut selfst veleicht voll Weedoag sent, un doaderch jäwen dee daut Kjint uk emma Weedoag. Un daut Kjint feelt sikj doa veleicht nich secha. Daut Kjint wausst opp en Onsechaheit un en Angst. Et woat veleicht missbrukt, daut woat schlajcht behaundelt. Et es nich aulawäajen soo, oba et es opp väle Städen soo. Un soo, waut fa een Bilt kjricht dit Kjint von wäa Gott es? Daut es de Elren äare Veauntwuatunk, dit Kjint no Gott to wiesen. Wäajen doa kjemt eene Tiet, wua dit Kjint nich mea unja äa Dak woat sennen, unja äare Autoritäet, wua dit Kjint woat veauntwuatlich sennen, sikj aun Gott to hoolen fa aules, waut an fälen deit. Un soo, wan de Elren selfst en Weedoag sent un daut Kjint nich daut jäwen kaun, waut daut Kjint fälen deit, dan jäwen see daut Kjint daut, waut see haben. Un daut es Weedoag. Un wan see daut doonen, dan kjricht dit Kjint een gaunz orrajchtet Bilt von Gott. Väle Menschen, dee haben sikj to Gott jejäft, bloos wäajen see Angst haben. See haben Angst, wäajen see wellen nich en de Hal nenn. Un dit es oba nich, waut Gott well. Hee well een Verhältnis met ons. Hee well een leeftoljet Verhältnis haben met ons. En 1. Johanes 4, Varsch 8, doa sajcht daut: Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es Leew. Wan du weeten west, wäa dis Gott es, dis Varsch sajcht daut 100 Prozent. Gott es Leew. Hee es nich bloos leeftolich. Wäajen ekj sie uk leeftolich. Kaun foaken leeftolich sennen to Persoonen, oba ekj sie nich Leew. Dit es eefach, wäa Gott es. Un soo, hee kaun nich mol aundasch aus leewen. Soo, dis Gott, waut de Leew es, dee well eene Jemeenschoft buen met mie un die. Hee haft een Velangen no dien Hoat. Dien Hoat, waut aul soo vewunt es en dise Welt, waut aul soo beschädicht es von de Sind un Weedoag, met dit Hoat well hee een Verhältnis buen. Opp Sied 13 hab wie een Symbol, waut daut doa bewiesen deit, daut Gott es een dreeeenja Gott. Gott es Voda, Sän un Heilja Jeist. Un wie lieren dise veschiedenste Sieden, soo to sajen, von Gott kjanen, endäm daut wie de Bibel derchläsen doonen. Em Oolen Testament, doa bewiest Gott sikj aus de Voda, de Schepfa von de Welt, dee waut doa vesorjen deit fa siene Kjinja, dee waut dee beschitzen deit. Wie seenen daut besondasch, woo hee met sien Volkj omgonen deit, wäarent see en Ägipten Sklowen sent un woo hee an en de Wüste nenleiden deit. Hee es een leewenda, leewenda Voda. Un hee haft väl Jeduld met siene Kjinja. Un siene Kjinja horchen goanich emma. Un dan mott hee noch mol dee en de Henj jäwen von de Fiend. Bloos daut dee mol lieren doonen un daut dee sikj trigj omdreien woaren. Dit es een leewenda Voda. Un dan em Nieen Testament, doa bewiest Gott sikj aus de Sän. Hia kjemt Jesus rauf un storft aum Kjriez fa onse Sinden un hee rat de gaunze Welt von de Sind. Aul dee waut daut aunnämen doonen. Soo hia openboat Gott sikj aun dee Sied aus de Sän, de Steen, dee waut doa nie nich endren woat, dee waut doa emma woat soo bliewen, soo aus dee jistren jewast es, soo aus dee vondoag un soo woat dee morjen uk sennen. Hee bewiest sikj aus ons Frint. Un dan daut dredde, en Aposteljeschicht, doa fangt de Kjoakj aun. Dit es wua Jesus trigj em Himmel jegonen es, un de Heilje Jeist, dee kjemt nu rauf, un dee felt de Gleubje aula. Dit es daut Poat von Gott, waut wie hia nu kjanen lieren doonen un waut wie vondoag dän Dach noch emma feelen un seenen rom ons. Wua de Heilje Jeist ons leiden deit un dee deit ons treesten, dee deit ons Rot jäwen. Hia hab wie nu de dree Sieden, de dree Poats von Gott, aula openboat. Hee haft sikj to erkjanen jejäft, aul to de gaunze Welt, woo hee es un wäa hee es. Kjanst du disen Gott? Hast du aul aule Poaten von am kjanen jelieet? Gott es een aulmajchtja Gott un soo groot, daut wie woaren emma kjennen biem Schapen bliewen. Wie woaren am emma wieda kjennen kjanen lieren. Un dän Dach, waut wie em Himmel woaren bie am sennen, dan woat hee sikj gaunz, gaunz openboaren. Oba dit, waut hee nu aul openboat haft, kjanst du daut von am? Un dis Gott es een Gott, waut om dien Hoat to doonen es. Hee haft een Metlieden met die. Opp Sied 14, doa hab ekj waut Varschen. Un de gaunz ieeschte Varsch es dän Varsch, waut ekj daut gaunz dollste jleich. Un daut es de kjartste Varsch en de Bibel. Johanes 11:35. Un Jesus hield. Hia hab wie de Jeschicht von Lazarus, wua hee jestorwen es. Un Maria un Martha, de Sestren, dee haud daut soo schlajcht, daut äa Brooda wajch es. Un see haben Norecht jebrocht no Jesus, daut Jesus sull komen. Un Jesus es opp dän Wajch doahan un hee well Lazarus vom Doot oppwakjen. Hee weet daut, daut wan hee jestorwen es, dan woat hee dän vom Doot oppwakjen un dan woat wada aules fein sennen, nich soo? Oba aus hee doahan jegonen kjemt, dan sitt hee Maria un hee sitt, daut see roat. Un dan roat hee uk. Hee weet jrod, een poa Minuten wieda woat wada aules fein sennen. Dan woaren äare Tronen aufjewascht sennen un see woat froo sennen, äa Brooda wada en äare Oarms to haben. Oba doano, Jesus haud Metlieden met äa. Dit wia sien Frint un dee roat doa, doa kunn hee nich jäajen. Dit sajcht mie sea, sea väl von disen Gott, daut hee Metlieden deit met ons. Wan du schwoare Tieden derchjeist em Läwen, wan du truren deist äwa irjent eene Persoon, waut du veloaren hast derch dän Doot, un waut emma du derchgonen deist, Jesus sien Hoat roat met die toop. Daut es wichtich, daut du dit aunnämen deist un vestonen kaust, daut hee werkjlich, werkjlich metliedent es met die. Dit es, waut die woat een Jetrakj jäwen no am. Wan wie aus Menschen waut Schwoaret derchgonen doonen, wie gonen daut toop derch, daut brinjt ons noda eena no dän aundren. Wie feelen met met dän Näakjsten. Un wan dee roaren deit, dan roa wie. Un daut brinjt ons dichta toop. Un dit es, waut Gott uk well. Hee well haben, wie sellen daut seenen, daut hee Metlieden deit met ons, wan wie schwoare Tieden derchgonen. Un hee well haben, daut saul ons noda un noda brinjen no am. Waut hast du en dien Läwen aul fa Erfoarungen jemoakt met Gott? Gott well Erfoarungen moaken met ons. Gott well sikj to erkjanen jäwen en ons Läwen. Soo aus ekj oppwaussen deed, ekj lieed to bäden. Ekj lieed utwendje Jebäda. Oba ekj weet, doa wia noch ne Tiet, wua ekj mol lieed, soo to bäden to Gott, soo aus wan ekj bloos to am vetalen deed, soo aus wan ekj to irjent een Frint wudd vetalen. Oba even dan wia ekj noch een bät, pausst ekj noch een bät soo opp, woo ekj wudd bäden un soo wieda. Oba aus miene Jemeenschoft stoakja wort met Gott, un je wieda hee mie heelen deed, je stoakja wort de Jemeenschoft, un je dolla wort hee soo aus een leewenda, leewenda Voda to mie un een Frint. Un dan funk ekj uk aun aundasch to vetalen met am, un ekj lieed to horchen, wan hee waut sajen deed. Dit es woo Gott een Verhältnis well han met mie un die. Hee well eene Erfoarunk moaken met ons. Dise Verhältnis saul jebut woaren, dee saul stoakja un stoakja woaren. Ekj wia noch mol een gaunz kjlienet Mejälkje, aus mie mol jesajcht wort, daut Gott Jebäda erhieren deit. Un ekj wull daut utfinjen. En mien Hoat, ekj fruach Gott no eene roode Bibel. Ekj weet nich, wuarom daut must eene roode Bibel sennen, oba ekj docht soo, okay, wan Gott Jebäda erhieren deit, dan woat hee mie uk jäwen, waut mie fälen deit. Un ekj kunn veleicht noch mau bie 6 ooda 7 Joa jewast sennen. Un ekj bäd jiede Nacht to Gott, daut hee mie sull eene roode Bibel jäwen. Un daut Jebäd von een Kjint, daut es Gloowen. Een Kjint bät met vollen Vetruen, daut dee nu waut daut kjrieen, wua dee no froagen deit. Un soo, dieed veleicht een Joa, veleicht noch 2 Joa, ekj weet nich krakjt woo lang. Dan kjeemen wie hia no Mexiko. Wie wonden en Kanada. Un dan wia wie hia bie miene Grootmame. Un dan haud dee doa eene Kjinjabibel. Un dee haud root doa väaren. Wia eene roode, jo, haud väl root doa von väaren. Un dan jeef see mie dee Bibel un schenkjt mie dee. Un dan docht mie daut opp, wua ekj fa jebät haud. Un nu wist ekj, nu haud Gott mie de Bibel jeschonken. Soo, doa foot ekj soon fasten Vetruen aun Gott, daut hee werkjlich een Velangen haud, mie Dinja to jäwen, wua mien Hoat no langen deed. Un dan funk ekj aun, fa daut näakjste Dinkj to bäden. Un daut wia, emma wan ekj em Spieejel kjikjen deed, ekj jleicht nich miene kjlia Uagen. Ekj jleicht de brune Uagen, dee waut soo sea uttieekjnen deeden. Dan funk ekj aun to bäden un ekj fruach Gott no brune Uagen. Na jo, doa sent Dinja, waut Gott jäwen deit, un doa sent Dinja, waut hee nich jäwen deit. Un maunchmol jeft hee Dinja opp soone Wies, waut wie nich wudden jejleeft han. Un soo, ekj hab väl aus een kjlienet Kjint jebät, daut Gott sull mie brune Uagen jäwen. Oba aus een kjlienet Kjint kunn ekj nich vestonen, waut wudd de Uasoak sennen, wuarom Gott miene kjlia Uagen wudd endren, nich soo? Aus ekj mie ieescht befrieen deed, befrieed ekj mie met een Maun, waut brune Uagen haft. Un aul onse dree Kjinja han brune Uagen. Soo Gott schonk mie vea Sauts brune Uagen, waut ekj seenen kaun. Miene Uagen, dee sach ekj bloos dan, wan ekj em Spieejel ankjikj. Un daut well eena goanich soo foaken, nich soo? Soo, nu sach ekj dee brune Uagen emma rom mie. Ekj weet, daut Gott mien Jebäd hieren deed. Un hee wia am to doonen, om dit kjliene Mejälkje, dee well brune Uagen. Ekj woa dee brune Uagen schenkjen, oba ekj woa opp soone Wies, waut dee sikj nich wudd jejleeft han. Dit es, woo Gott oabeiden deit. Hee hieet, waut daut kjliene Hoat doa well, un hee schenkjt. Hee well eene Jemeenschoft buen. Woo jewenst du een kjlienet Kjint? Du fangst aun, eene Jemeenschoft to buen. Du fangst aun, to dee von Dinja to vetalen, wua see excited äwa sent. Ekj kjrieech latst von een kjlienet Mejälkje, kjlienet jälet Bloomkje jejäft. Un daut schieed mie bloos sea, sea deep aun. Daut haft een kjlien bät eene Connection jejäft tweschen ons beid. Wäajen see wia wellens, waut von sikj no mie to jäwen, even wan wie ons uk noch nich mol soo rajcht kjanen, oba nu hab wie dän Connection doa. Un dit es, woo Gott met mie un die schaufen deit. Hee well dise Connection emma stoakja buen un emma stoakja. Nem die Tiet, met Gott toop to sennen, auleen met am to sennen. Vetal to am. Saj krakjt, woo die daut jeit, woo du die feelen deist. Un ekj weet, dit es een Dinkj, waut väle Menschen nich jelieet han to doonen em Läwen, sikj uttospräakjen, woo see sikj feelen doonen. Wäajen väle von ons sent soo oppjewossen, wua, wan wie ons veleicht jestat hauden, na, dan sull wie bloos stell sennen un wada spälen gonen. Oba veleicht fält daut Kjint noch mol, daut dee sikj mol utspräakjen kaun, krakjt woo dee feelen deit un woo wee daut deit. Un dit es een Dinkj, waut Gott well han, waut ekj un du sellen doonen. Wie sellen ons lieren, no am to komen un krakjt sajen, woo wie ons feelen doonen. Hee well horchen. Hee woat doa uk horchen, waut wie to sajen haben. Oba dan nemm die uk Tiet un horch no waut Gott sajen deit. Dit es krakjt soo wichtich aus waut du to sajen hast to am. Daut du horchen deist, daut hee to die uk räden kaun. Dit es woo een Verhältnis jebut woat. Waut Joaren trigj, dan schauft onse elste Dochta em Stua. Un ekj schauft hia en daut Zentrum, wua väle Menschen dan hankomen, om siene Help to kjrieen, wan dee jebungen sent, besonda aun Alkohol un soo wieda. Un een Dach, aus ekj doa eene Klauss jejäft haud, dan kjeem doa eene Grupp Frues han, waut doa Meddach moaken deeden fa aulem un een bät een Program brinjen, sinjen un soo wieda. Un dan gaunz opp Enj, dan deelden see noch Roosen ut. Jeewen see jieda Fru doa bennen eene Roos. Un ekj kjrieech uk eene. Un soo, et wia Tiet fa mie no Hus to foaren. Un aus ekj em Foatich nenn kroop, dan feeld ekj, daut Gott to mie räden deed. Un hee säd: "Jeff de Roos wieda." Wiels ekj wia soo jesäajent worden derch de Roos. Un säd: "Jeff de Roos wieda, daut es noch sest wäa, wäm dee fälen deit." Un soo ekj bäd Gott un ekj fruach: "Wäm saul ekj dee jäwen?" Un sajcht hee: "Brinj diene Dochta dee, doa biem Stua." Un soo, ekj kom doa no daut Stua un doa sent kjeene aundre Foatia. Un ekj go doa nenn met de Roos un see es doa bie dän Toondesch, wua see dan bedeenen deit. Oba wiels doa kjeene Kunden wieren, see haud äa Kopp doa soo opp dän Desch jesitt. Un ekj jinkj schia äa Stieren bloos met de Roos aun. Un dan kjikjt see no Hecht un see wia gaunz veroat. Jeef ekj äa de Roos. Un dan fruach ekj, waut see doa deed. Säd see, see wia doa aum Jebäd. See haud een sea schwoaren Dach. Un see haud Gott doa jefroacht, see bloos mol wudd dicht bie komen. Äa fäld daut to weeten, daut hee doa uk wia met äa toop. Un dan neem Gott de Roos un schieed äa aum Stieren aun. Gott, dee rät to ons. Un wan wie jehuarsom sent toom horchen, hee woat opp wundaboare Wäaj sikj to erkjanen jäwen. Hee woat opp wundaboare Wäaj to ons räden. Un soo, moak die op to disen Gott. Du woascht die nich aunschmäaren. Dee woat die nich faulen loten. Dee woat sikj to erkjanen jäwen en dien Läwen. Soo nemm die Tiet un vetal met am un horch, horch waut hee to sajen haft. Un lia disen Gott kjanen fa wäa hee werkjlich es. Woa wie noch bäden toop. Voda Gott, dankscheen, daut du wellens best, die to erkjanen to jäwen, wäa du werkjlich best. Du weetst daut, daut väle von ons Wunden en ons Läwen haben, wua wie een orrajchtet Bilt jekjräajen haben von wäa du best. Väle kjikjen veleicht soo no die, daut du een dolla Gott best un du kjikjst bloos, wua du strofen kaust. Oba Gott, ekj weet daut, daut daut nich es, wäa du best. Du deist ons lieren, du deist ons trajchtwiesen, soo aus daut fälen deit, oba daut deist du, wiels du ons leewen deist. Du best een leewenda Voda. Un ekj bäd, daut jieda Persoon, waut een Poat von dit es, daut dee daut vondoag woat erfoaren un kjanen lieren, waut fa een leewenda Gott du best, un daut äa Hoat woat von dise Leew jefelt woaren. Dankscheen, en Jesus sienen Nomen. Amen.